Isa foda, isa foda, isa foda. Menina só tá vendo Mozinho, segundo bebê. Ai, de que jeito, bebê? Mozinho, hoje live de é fudido. Hoje live de é fudido. Tudo mundo, hoje é fudido. Não sabe. Fudido, chateado. Fudido. Ai, Jesus Cristo, ontem tem tolobasco, tem tolobasca. E Merina Lobe mori. Ta kai toda vida. Mocinho, kel live li é burreza. Kel live li, kel li é pa tudo pa nguladeira bro. Mocinho, a venho ta sabe kusa ki nhu ka ta kre sabe. Kel é pa riba ka sta. Mocinho, munta algen ta sta nganadu. Ô, mocinho, Nixi ya ben oxi. Nixi, N ka sta perdedu. Nta, onti N fasi live, N sta manenti. Bo sta perdedu na mundu. Abi, ami si odi ku pa mo flan klaru. Flan klaru di nos amizadi. Nu rabenta tudu Kabu Verdi. Nu kume karni tudu saitu. Nu kati kati. Mozinho, e si ki algen ta, munta algen ta fla ma mi N ta koba algen. Ma mi N ta koba, ma mi N ta koba algen. Munta algen ka ta intende koba algen ku se. Ami N ka ta seta ningen pa ben na nha live nin sin pa ben, pa ben, pa ben falan di konbersu ki ka ten nada ver ku live. Un é falta ruspetu, N ta ta yo sedu. Un, N ta fasi nha live, N ta fala di kes mudjeris, omi ta baza mudjer konu, omi ka ta da mudjer kumida, ka ta da mininu kumida, omi ka ta ta fasi ki ta fasi kila. É verdadi, ma é ka tudu. N ta fla tanbe di ke mudjer tanbe ki tene zekinha soitu patroa nkuladera mas maridu es kre tene e ka ta kontenti. N ta fla di kes ki ata kume sukundidu ta pensa ka tradu konta brutu ta parse fotu di zekinha patroa nkuladera. Ami N ka limia nomi di ningen. Ami N fla nha videos ami so N bota nha storia monti storia e di meu tanbe pamodi mi e ka santu mi tanbe ta kontise ku mi so ki N ta atxa un nhos munti tolobasku ku tolobaska ku sorna ku androlinu. A ki N fase nhas vídius, nhos ta fika ton diskunfiadu, ma N sabe nhos ten konta-m tudu kusa. N fla, Kantu bes ka nhos konta-m, pamodi ami N tene kusa na kabesa txeu pa N fla, N ta kontinua N ta fla, nhos ta da más txeu inda. Má kel-la inda ka sta en koza. Mosinhu, ami N ta ten nha publisidadi, mi sinplimenti N mandadu un vídiu oxi pa N odja mo ki omi ta pasa. Sin, omi é ki manda un fotu, mo ki ta pasa. Fai tanbe kuse ki é pu algen pasa pa tras. Kel-la ki é prubléma ki mundu algen ka sabe. Pamodi a ku oia un mudjer oxi, a ta sufri através di un omi, ô e ta, e ta, ô ta oi, pamodi fai kantu omi ki é pu sufri tanbe. Pamodi, mosinhu, aki ka si faz, aki ka si paga. Ami sinplimenti N pui nha vídiu oxi di manhan, oxi nen ka kre fase vídiu es óra li. N ba nha médiku pa N ba sabe di dinheru ki ka tra pa mete na ke kusa inda. Trankilu, N ben. N ta atxa ma N fase-l. Gosi li sin, nen ka ta konsigi ten algen txeu na vídius, pamodi gosi tudu algen sta na trabadju. Sta na trabadju. Mozinhu, aves bu ta oia algen ta pega si kadera ta sota ku pó, ma ta sota ku pó pa tudu kobon ku ladera. Dja N fla, N ta torna fla. Mosinhu, ka ten omi ki ta fase eradu más di ki mi. Ka ten omi. Má mosinhu, ten eradu ki dja bu sabe ma eradu bu ta kontinua ta fase. Pamodi tudu kusa na mundu bu ta paga li antis di bu bai. É ka antigamenti ku ta bu ta bu ta móre, ku móre bu ta infernu. Gósi nau, infernu é téra. Satanás é kabuverdianu. Ka tudu nau. Kabuverdianu ki é Satanás. Infernu, infernu é no, é mundu interu. Ami N ta papia di nha téra, di nha lixus, pamodi munti, mosinhu. Ami N sabe, N ten serteza absolutu, sta un poma livru tanbe dja daba tenpu antigu na bida. É si pa N fla nho pa nhos intende. Ten un monti omi Sabe, sabe, ka ta sabe se sta. Pamodi munti algen kre vive pa aparênsia, kre vive pa fladu ma bo é sabe, ma bo é filis. Ten mintira ku letra pikinoti. Ten un munti kusa. Munti algen kre kai sapati mas pikinoti ki si pé. Nhos ta intende? Nun mudjer ka kre omi mariadu. Tudu mudjer kre omi bunitu, bazofu, riku ku pobri, N ka kre fla. Bazofu bunitu. Kai sapatu konta u pe. Djobi na spedju. Nhos oia un kuza li. Ami N ka sa ta ben nen. Nhos li, N ta da kulpa, N ta da me. Mandadu kel vídiu. Mos ta papia, mos ka sabe kenha, ma debe ser kai ki manda, kel é otu algen ki manda, ma é otu fofokera. Pamodi mi, ami, ami, kes genti linguaradus, nunka kel kusa ki pasa, ki é mostradu kapiton, ou isu ou mas akilu, un kusa, es ta mandan diretu pa nhos, sama ami ma N ta linguara. Ma ki tra un kusa pa nhos. Ami N ta fasi nha vídius, si bu persebe nha vídius, ami N ka ta limia nomi di ningen. Bunitu bazofu ku dinheru. Mi sima mi, N ta rakatxa kadera li. N ta rakatxa kadera li si N ten dinheru, dja N mataba mi. Prontu. Ma ka ki ta ki ta mata é morti. Nhos oia kuzê morti. Algen ta txoma-m, ta fla-m pa N para. Pa N para kuzê? Pa N para di fase vídiu, ma si N straga-l, si N straga-l. Ku si omi ki sta na Fransa, ma dja ki ma Kau Verdi me ta matan. N fla pripara bu matan, bu ten ki ta matan ja ja li pa ken ta fla. Mosinhu, mas kel li livru dja daba. Bu ta odja omi li na Europa ku se mudjer ku ses mininu filis da vida. Es ta kanba Kabu Verdi sima ki es tene briu na ratxa el kadera. Es ta bai, mosinhu, ten un kusa ki ta fladu stória, ten un kusa ki ta fladu omi, anos nu ten ki ta xinti burgonha txeu ora, pamodi nos un munti no ta pensa na nos kabesa, ma si ua kasa di puta ku a paga 50 euros o 20 euros pa bu da kuzê ka diabu, mi ta gosta di bo. Nhos intende kes palavra ki N ta fla nhos li? Bu ta odja omi ku si mudjer, ku si mininu, ku kasa, ku karu, ku ses vida sabi, ku kapiton dentu kasa di ki ka kiria. Ma nau, es ta kore, es ta kanba na porta Kabu Verdi sima ki es kanba na infernu. Es ta bai. Ma tanbe Dios fla un kusa, Timenti bu ka more, bu ka sabe ku ta pasa. Es ta bai. Es ta bai, es ta bai, pamodi es mundu ki ta konfundi amor ku dinheru. Es ta trabadja dentu di Europa sima buru na txada, ki otu nen fladu ka ta mutu intesa dentu kasa. Es ta ba Kau Verdi ku ses xibioti, dja N da konta, dja N da konta kuse ki nhos ta fase zangadu pilingadus. Ma ami kel-li N ka ta fase, kel-li N ka ta fase, kel-li N ka ta fase. Ta bai txiga la Kau Verdi, Ke dinheru ki es ta ba koi na vez di ba konpu kasa, na vez di ba da kes fidju fora ki es dexa na Kau Verdi, kes nen e ka rejista, e ka ta da nada. Es ta kori tera tras di kes minis ta fladu kes kulpa ki fika di 2000, ma 2000 e ka minis, 2000 e anu 2000, mu kusa troka, diabu ben mundu, o dimoni sai di infernu, infernu gosi ka ten mas, es ben mundu. Prontu, es ta bai, es ta da minis dinheru, da tudu pagu, da dinheru, minis ta abris. Zequinha pa truka un kuladera. Mi N ka da minis kulpa. Dipôs N ta da nha minis kulpa. Dipôs es ta kumesa ta labanta un lumi dentu kasa. Es ta ben di, di Kau Verdi sen dinheru, es ta ben pamodi es ta, es ta ben, es ta tene kasa pa paga renda, es ta ben es ka ta paga mas. Es ta tene mininu pa da kumida, es ka ta da mas. Gosi kel mudjeris ki ranja la Kau Verdi, kel mudjer é ses fidju, é ses mudjer. Pamodi, la nsin, pamodi bu ta sta dentu di Europa, ningen ka ta dau kusinha. Nun mudjer ka ta dau kusinha. Pamodi li tudu li odju abertu. Li eu gosta di kama mininu gosta ta nasi ku odju regaladu na kabesa, ta nasi ku kabelu na kabesa, ta nasi ku mama na petu. Nhos koia inda, nhos koia ma livru dja da tempu antigu na bida. Es ta bai, es ta kumesa ta fasi ta fasi dodisa na Kau Verdi. Es ten pamodi ten un kes genti grandi. Ka tudu. Oxi N ta fla, mi go. Mosinhu, kes genti grandi ki es ta bera, e ka ten un restu ki sta ma sta na npresta. Ma ka ta koba kel otu. Odja so, ten munti genti grandi ki yo pega na bu tenpu, kes genti di kolega mamai, kes genti ki sta di 50 i tal, 60 i tal anu, es ka ta da furu, pamodi kes tenpu e ka sima nos. Es ka ta, es ka ta txupa zekinha ku patrugon ku ladera. Es ka ta fase kes, kes, es ka ta fase kes, ka tudu. N ta fla di kes ki, ki N ta sabe. Es ka ta fase kes, kes, kel lokura ki otu algen ta fase. Pa es fase, pa es pui jeme na mon, pa es da ku, di pa tras ku tudu, pa es rinka zekinha, pa es brinka ku el, pa es da patrugon. Es ka ta fase. Pamodi tenpu dja da, dja es sta kansadu, trabadja txeu i. Kati-kati kome txeu i osu dja kansa. Bu ka ta pode subi riba di omi pode ku kadera sima ke minisa ta fase. Bu ka ta pode. Omis go, es ta ba kunpra xibioti ki fladu ki fla. Mi N fladu ma nhos ta kunpra i algen fla na live li fla-m na un dia ma N sa ta kunpra xibioti ta Kau Verdi. Es ta da kel forsa. Mosinhu, nhos ka ta obi ta fladu ma korida di buru nobu i ti metadi subida. Es ta bai na forsa di kel kel konprimidu, es ta kume, es ta, minis ta kume es tanbe na forsa ses dinheru. Pamo, mosinhu, dinheru é un kusa ki tene algen dodu. Dinheru ku telemóvel ten algen besta na txada. Dja N fla, N ta torna fla, es ta ben es ta straga família. Otu, ton ka ta pensa na si própi fidju, ta kre bende kasa, ta kre pa pui na si nomi, pa e da kel otu. Mosinhu, nunka ka bu tra pon di boka di un pa pui na boka di kel otu. Si bu kre mudjer, ser omi, fla si, Nau, kel-li nu konstrui mi ku nha tolobaska. Komu é si ki es ta trata kel mudjeris ki sta li, ke Bakau Verdi, kes dadu, kes dadu kusa nobu, kes dadu kaldu frangu, es ta skese, anho nhos ka dadu kaldu frangu, anho nhos ta, nhos ta kunpradu, nhos ta, nhos ta, abo ta paga pa bu sta ku kel algen. A ku ben, kel algen ta sta, ta sta la ku familia, ta ranja kasa di 50 kontu, ta e sufá nobu i tudu nobu. Ma ke mas tristi kusa ki ten, Nhos kumesa ta da surpreza. Nhos kumesa, nhos ta da surpreza. Ka nhos fla ma nhos ta bai. Ka nhos fla ninguém ma nhos ta bai. Nhos panha, nhos panha, nhos, ma nhos é linguaradu. Nhos panha nhos avion, nhos bai. Nhos bai ta txá di noti. Nhos ta atxa makaku beju la, beju ta atxa bu irmon la detadu ta kume. Ba ta intende? Pur isu N ta fla nhos tudu, mosinhu, nhos rezerva kes kusa di valor ki Deus da-u na tenpu antigu. Bu tene bu mudjer ku bu mininu, sabi? Bu pensa ma si su duense gosi di nsin o bu meste un kusa, ba txoma kel minina ki sta ku, ku larga seka di bu mudjer ku mininu ku tudu, pa bu da tudu. Ba djobe se ta dau. Mi N ka fla pa nhos ka da. Ma ka bu skese di undi ki bu kati-kati. Un monti é mudjer ki ben ku el na pasadu, mudjer ki kati-kati ku el, mudjer ki el ben ku el ti txiga, dja es pari ses fidju, es ten ses netu, fidju tudu na se kasa, otu ki da netu, sabi sta dretu. Si kre bu da pa fora. Si kre bu rabenta pa fora. Ma ka bu tra pon di boka di un pa pun na kel otu. Pamodi mininu di Kau Verdi es tene pitada nobu. Ka si, mosu, bu ten kusa mas nobu dintu kasa. Bu ka ta dja fladu ma dja kumesa ta panha duensa. Mosinhu, N ka dizeja duensa pa ningen, ma Dios dja sa fasi kusa. Dios sabi fasi kusa ben fetu. Mi ki fla, di ki jetu ki fla? Dios sabi fasi kusa ben fetu. Ken ki ta ri di tras ta ri milhor. Fla, es ta toma xibiota, to es ta rakatxa kadera, es ta rakatxa kadera ku se pasa baxu brasu ku rostu moru, ratxa-l kadera makaku, bu ta pensa, nada es ka ten nau, nada es ka tene. É ke xibioti, é ke xibioti ki es ta bai, es ta kunpra, es ta ba ku el Kau Verdi, es ta kume, minis tanbe ta kume es kusa na kusta dinheru, pamodi si es ka ten dinheru, ka ten nada. Mi sta tudu fixe. Se di se ka munti omi pa fla nhos kusa, N ka ta fla nhos pa nhos kada nau. Nhos da sin. Pake mudjer tanbe, Zekinha é ka sima ta pensa. Zekinha é mutu doxi. É ka bunitu, ma é doxi, é sabi. Mi N gosta del. Sin, da sin. Ma ka bu skese di dintu bu kasa ku te bu mudjer ku bu mininu dintu kasa. Bu ta skese. Otu mininu ta fla si, Ô vó, bo ta ba ku mi senpri i nu ta kume mekidona? Nhos oi mininu! Gosi bu ka ta kume mas pamodi? Bu ta panha tudu, tudu kel. Bu ta panha ódiu, bu ta pui riba di algen ki ka, ki ka merese. Abo, nhos sta na Europa ki poku bu ta ganha. Mosinhu, ten manera di ngana mudjer faxi. Bu ta manda, gosi tudu mes, bu ta manda 500 euro ke mel li, di, di 15 euro tu na manda 500 euro so pa Cabo Verde. Abo dja pamo ka ta dividi 500 euro pa un, 500 euro pa kel otu. Nton tudu ta kume. Abo kantu kes ki minis sta ta daba bo, ki, ki ku konxi minis, es ta txau ku mudjer dintu kasa, es ta txau ku bu familia, es ta txau ku bu valor dintu kasa. Gosi dja pamodi dja atxa kusa mas nobu, abo bu ta pensa dja ma, ma, ma dja atxa, ma bo dja ma kes kel otu ku tinha é diabu ki fika pa tras. Otu ta briga ka ta kre durmi na sala. Un monti ka kre durmi na sala. É ka pamodi, é ka pamodi ma es ma es ka kre nau. Es ka ta aguenta. Es ta dixa ki ta kau vez ta kunpra se lata, ta kunpra maleta xibioti, ta koi ta kume la kau verde. Minis tanbe, tudu si nhos ka da dinheru, ka ta da nhos. Ma tanbe, ami nha N pidi nhos praga. Nhos bai surpreza. Di ki jetu ki fla nhos? Nho ba surpresa nhos ois nho ka ta atxa makaku beju la ta da makaku beju aki aki nho bai ki migranti bai nho retxas tiru na pé ka nhos toma tudu dinheru. Ka nho da kuzé ka diabu na kumes viola viola omi bu pui pe toma juiz na kabesa pe ben sabi di si mudjer ki tene li. Imajina un kusa e ba Cabo Verde gosi li sin ku mudjer ki es tene dintu di Europa li kadera so rixu es ka ta kume djan ben djan ben nhota es ka ta kume so mudjer dan ki da kuzé ka diabu es ta fla ma es ta mata kel mo fofokeru la ako ki ta dan kusa pa pa es. Mosinhu imajina un kusa un omi ku si mininu dintu kasa ku mininu ku e ta tira netu bu sabi ma ma genti grandi mora nos ki ten netu mosinhu es agua ta da txon sta moiadu i ami ka sa kusa ki pasan li kes omi mosinhu fala un kusa mosinhu bo sta dintu bu kasa ten un monti omi ki mudjer ki aves ta manda mudjer ta manda nes mudjer ta manda mudjer ta fla nau ta txiga kel un dia Ke ta ba Kau Verde so. Nha nho sabe kes omi ki ta kiriaba boi la Kau Verde dintu di kasa. A ki sta dintu di kasa so boi, bu ta kiria boi, bu ta da kumida, bu ta da rason, bu ta da paia, bu ta da midju frutadu, bu ta da tudu kusa. A ki bu ta tra na rua pa bende, ta sai ta pasa ponta pamodi e ka kustuma bai ti oxi. E pur isu ki N ta fla nhos, N ta fla nhos pa nhos ta avisa. Mosinhu, nhos kuidadu ku nhos feru bedju, ka nhos fula nhos rataiu, pamodi aves guardanapu ka ta ten, bu ta kre limpa kadera ku el. Nhos kuidadu ku ta kuspi na mesmu pratu. Pamodi tudu kes omi ki sta li, nhos ba Kabu Verdi, nhos finji pa nhos panha un, un, un tontora na kabesa. Bu sta detadu ku kes kusa nobu ki ta dau ku furu ku tudu. I fla ma kusa é dau, fla, no, primeru bu fla, ah, dinheru dja kaba, mudjer ki sta la ka sta xatiadu ku. Nhos obi, nhos obi nha konselhu, karamba! Sta detadu ba Cabo Verde. Omi, nhos, ami é tudu pa nhos. Ami sima Cabo Verde sin da, nta to tambe. Nta to tambe. Ma mi gosi dja nsabi muita toma. Bom dia prima. Mi nsta li xintadu sima nsta. Nhos oia. Nhos fasi un testi. Fasi un testi, mi ki fla nhos. Nhos ba Cabo Verde. Si kre ka nhos aki nhos ka nhos ten un mudjer li nhos ka ta da ku obu. Si mudjer danu, nhos dexa tambe. Mudjer nhos tambe ki sta di grandi idadi. Ki nhos ta un grandi ki omi ka sta tra nhos obu. Nhos obi mi ke ta fla nhos. Ami N sta li pa N ben djuda tudu figera diskansu. Verdadi pa fla. Nhos obi. Mudjeris, nhos ki ti ka era rixu, ki tene 50 anu, 60 anu, inda sta bon pa kume kusa inda. A ki omi dja bira taranja menbra na Kau Verdi, ka tra nhos ku obu. A nhos ser umanu, ka nhos ku di plaxa no. Nhos djobe nu ta nos gostozu petu grosu. Nu ta da nhos tanbe ben dadu tanbe. Asi es ta oia dor undi ki ta due. Sim, tanbe, tanbe N fla. Omi. Ba Kau Verdi bu bai sta ku ku membra ku ti na Kau Verdi ku ki tene kasa ki tene tudu kusa. Otu fladu te karu propi karu ki mudjer ki da ke manda fladu sta na nomi di kel otu mudjer. Kulpa ka di mi ka nada ku mi. Ba Kau Verdi fla ma dinheru e ka bo fasi di noti mo ta xinti e ta sai ta e ta largau la. Tenta fasi keli bu ta oia. Mosinhu nunka nunka si kre omis. Ami é omi. Si kre nu ba Kau Verdi nu dadu ku furu, ku tudu merda, ku obidu, ku naris, ku tudu kusa. Ma aki nu ben ka nu tra tudu ke dinheru ki nu ta tene, ki nu ta tene pa nu da nos netu, pa nu ten pa nu da nos fidju, pa nu ten pa nu pa nu da nos pa nu djuda no mudjer dintu kasa. Ka nu da so so amanti nau, e ka so e ki ten boka. Nu dividi. Pamodi, imajina un kusa, abo gosta di sin, ami N sta buradu mi ku mudjer, ku mi, ku nha, ku nha netu o nha fidju. Ami senpri N ta sai ku nha fidju fin di simana. Dja N ba Kau Verdi, dja N atxa, dja N atxa kusa doxi la Kau Verdi, nhos ta pensa, abo ka sa, nho ka toma sukri, ma ki sta na txon, ma me más di 50 forminga. É si, mosinhu, abo ta bai bu ta kume, ami N ta bai N ta kume, kel otu ta bai ta kume, kel ta bai ta kume, ke ki sta la sta ta kume. Nton, abo bu ta sta ton segu, pamodi diabu ta kanba na bo, bu ta kumesa ba ta perde, bu ta perde, bu ta perde amizadi di bu fidju, bu ta kumesa ku kel nervu dentu kasa, bu ta kre bati na mudjer, bu ta kre fasi kel kila. Nhos kuidadu, mudjeris ten forsa más di ki nhos, pa ki N ka ta oja kes tipu, kes tipu mudjer ki N ka ta oja, N ta roba ku ku pena grol nsin, minis, dja rapara un kusa, kel mudjer ki tene kadera gros, pena gros, é kel mudjer ki omi ka ta da kobra dentu kasa. Kusa ta kusa ta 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 madu ta madurisi ta fika duru sima feru pamodi mudjer sta dentu kasa ki omi sta ta da e ta anda e ta anda si bu ta pensa bu ta pensa kavaku silva e ta anda bu ta pensa djamba da neve bu ta oja mudjer kolera gros ta anda divagar pamodi pena sta fitxadu dimas ka ta dadu ku kusa. Prontu, ka ta da ku kusa. Mi N ta fla un kusa, Ómis, ami é sima nhos. Aki nhos ten nhos família li, sénpri ta sai fin di simana, bu ta sai ku bu, avê bu fidju pikinoti, avê bu ta sai ku bu netu, nhos ta bai, nhos ta toma un sorveti, nhos ta toma un sumu. Abo dja di gosi pa frenti dja kel dinheru ta foka más so na kel mudjer ki sta la Kau Verdi, pake kel mudjer ki sta la Kau Verdi é é ka so el ki ten boka. Abo kel algen ku tinha li senpri bu ta daba, senpri nhos ta paga nho renda, senpri bu ta kunpraba un kusa bu tra gosi dja bu ta kel algen ta fikau xuxu. Mosinhu, e ka ta fikau xuxu, bo ki ta fika ku oiu di odimoni, pamodi bo kel algen ki bu ku konxe la Kau Verdi, kel algen é ka algen ku kontra no, é ta pu bu vida un infernu. Bu ta intende? É ta pu un vida un infernu. Pamodi bo, imajina un kusa, mosinha, mi pa N sta ku un algen ki mi N ta skese di undi, la undi ku ta sta, otu fla-l nen renda bira ka ta paga. Bira dja muda di kuartu. Ku gana dai na mudjer. Tanbe N obi fladu un mina, mina fla, Nelson, mi N ta fla un kusa, si obu e ka ta dan. Obi ka ta dan, el fla, N ka ta sufri, ma si pui mo na mi, N ta mata. Ami N fla, So ku el fika infinadu, pamodi ten ten un munti finadu kauverdianu ki ta bai ta torna ben. Si N ta fla nho, mosinhu, nos tudu nos omi nu sta ma nu ten kabesa rixu. Nos tudu nos omi, nu sta nu ten kabesa rixu. Nu sta nu ten no kabesa rixu. Ma mosinhu, ka nu tra pon di un boka di un algen ki senpri nu ta tene pa nu pui na boka di kel otu. Ninhun. I aves bu ta pui na boka eradu. I prubléma gosi ka so kel-la ki sta nau, ma tanbê livru dja daba ténpu antigu na bida. Pamodi, imajina un kuza, kes mudjeris ki bu ta fase tudu kes kuza li pa el, é kes mudjer ki ta tene más di 5 ku 6 ómi. É kel mudjer ki ta tene más di 5 ku 6 ku 7 ómi. É kel ki ta tene más di 3 ku 4 ku 5. Pamodi el ta buska pa nha parti, el ta buska pa el tene Nelson pa ta manda-i 200, el ta tene kel la ta manda-i 50, el ta ten kes telobasku ki ta manda-i na txada. Dja un omi mudjer dja abri sis. N ka ta fla pa ka da. Ami N ka ta da omi, ami kulpadu ki N ka ta da ke mudjeris ki ta ki sta ta namora ku mudjer. Pamodi imajina un kusa, mosinhu ki kasta di omi ki ta sta dintu di Europa ki ka ten mudjer. Kes omi ki ka ten mudjer, mosinhu, é sima frida kadera ka ta da pa xinta. Ki tenpu ten ma li ta baxa brasu u fitxa brasu bu ta anda ku mo si omi ke ki bali tudu sta na mo i sta un munti ki sta na mo eradu sta un munti ki sta na mo so pa fladu ma sta ka ta lergadu ten un munti kabuverdianu tene maridu so pa fladu ma tene e ka ta kume ka ta bebe ka ta nada so pa fladu ma kel ma ma statua sta la ami N ka ten konta pa N da nhos ami N ka ta muda ku nhos ami N ka debe nhos ami N ka ten medu nhos Nen ka ta txoma nho pa nho ben djobe nha video. Ma kel-li ma é verdadi é sertu. Úniku kusa ki N ta da mal di kes ómi tolobasku li, N ta fla disimóla, disimóla, pamodi bu ta odja ómi ta ta através di un un pitada, un zekinha, es ta transforma ses vida familiar un infernu. Es ta fase di manera sima ki kel algen É ka mai di bu fidju, nhos é ka kasadu, nhos ka vive tenpu, nhos ka vive na tudu kes sufrimentu ki nhos pasa. Bu ta skese di tudu kes sufrimentu ki nhos pasa na tenpu pasadu. Pamodi N sabe, ami N konxe algen, djo kabelu ta entra-m na kabesa, N konxe algen ki dja pasa fomi ku si maridu, dja pasa sedi ku si maridu. Oxi Deus dja abensoa se kaminhu. Bu ta odja omi ta sai di kaminhu di un manera ki Deus ta pensa ma ka ten sentimentu. Bu ta pensa ma amor ka ten. Mosinhu, ten un monti kusa. Nos omi, txeu ora nu xinta, aki nu ta fase un kusa, nu xinta, nu pensa primeru, mosinhu, pa nu sabe si nu ta fase kusa sertu. Dja N odja algen, mosinhu, paxénxa na mundu, mosinhu, algen ki N konxe, ki nu kria, mi ta rapasinhu, es kati-kati, es kati-kati, é família na Kau Verdi ta ta pidi pa siparas, é géra pa kel ki kel la, é konfuzan di fofoka, é kati-kati, es mura pa praia, es sufri fomi, ka i txuba txobi, ba ku kasa baxu sima sta. Mosi nhos odja kuse ki N sta ta papia. Mudjer ka ti, mudjer ku família ki ten dinheru, fika ku kel omi simé, kasa pa baxu, el durmi na rua, es kati-kati, mudjer ben abri si nogósiu, kati-kati, munti algen fla ma mos, mos pega ta bebeba, ta fumaba, mina kati-kati ku disel, ti ki ben pa, ben pa Fransa. Mosi, nhos oia stória di un ser umanu. Ben pa Europa, kati-kati, manda buska si maridu, fika ta debe algen ki e ben paga nen ka mutu dura, kati-kati, e ben e fase es kasa na Kau Verdi, es ten se vida, es ten se fidju, es ten se netu. Mosinhu, nhos odja sufrimentu ki bo bu ta bu ta pasa dintu ku un omi ti ki oxi Deus dja pô midjora na vida. Nhos ta atxa sertu omis traves di kel un braku kenti ki bu ten dintu kasa. Anhan ki bu ten dentu kasa ki nen bu ka ta kore risku pamodi ten kusa ki bu dja pasa ku mudjer ki bu suxinta bu ta pensa bu ka ta fase mosi. Ten kusa e mora bu ta xinta sta dentu kasa la fora bu ta oja sufrimentu ki un mai ta pasa ku bo ki oxi bu ta sta dentu ropa bu ta tene bu ka ta da bu ta oja sufrimentu ki bu pasa bo ku kel mudjer na tenpu pasadu pa nhos kria mininu pamodi. Pobri ta pari sima sima liton. Pobri ta pari txeu, mesmu ki es sa ta durmi na rua, ma es ta pari. É pur isu ki N ta fla nhos, mosinhu, es si ku ta oia monti algen ta rabida si ta fladu ta flanu dja panha un asidenti, ta flanu dja i dja bira ta fuma ka sta bon, ta flanu dja mata algen, bu ka ta flanu dja dja panha un duensa ki ka ten kura. Nhos ta pensa na manhan. Bu ta oia omi. Mosinhu, nos un monti ki N ta fla nhos, nos nu pensa, nu pensa monti bes antis di nu fase kusa. Pamodi fladu kabra ta tonba bodi, ta tonba nau, ta mata bodi. Traves di un braku pitada ki bu ten la na kasa doxi, bu ka ta kume. Pamodi dja, dja traves di kel un braku, é sima ki, imajina, si un kusa, mi N, mosinhu. Fladu ma algen na tenpu di móre ki ta txoma mórti pa ben buska-l. Imajina, u ta odja algen ta Mosinhu, mi N odja ma kel-li é ka un ku dos ku tres ku kuatu, mosinhu. Mosinhu, ki e sufri. Ten un monti mudjer ki e sta ki ta sta ku omi. Família ten bon jetu. Komu família, aves ta ten família ki ka ta kre pamodi kel otu é pobri, kel otu ka ten dinheru. Ma monti di algen ta pensa na dinheru, ka ta pensa na korason di algen. Mo si dinheru ka nada, dinheru ki ta buska é nos. Ma vida ku saúdi ki ta da é Dios. Vida ku saúdi ki ta da é Nhor Des. Mosinhu, nos tudu nos omi, nos é ser umanu. Aki nu ta pensa fase, aki nu ten nos vida. Ki nu ten nos pasadu ki bu ta xinta ke sabi di konta bu fi bu fidju modi ki bu pasa bo ku bu mai nhos kati kati ki oxi nhos tene un kasa nhos ten un karu nhos ta skesi traves di ba un fera na Kau Verdi dja ki un atxa un pitadinha dja bu ka ta sabi kume bu ka sabi kume bo e po kume e po tra di boka di kel algen Ki kati kati ku bo na ka ten nada. Ayan, sin, Deus ta transforma, bu ta transforma un família un infernu. Dja N odja, ten algen ki ten korason. Dja N odja un omi ki larga mudjer, kóre tras di rapariga, larga mudjer ku mininu, fla so merda, brr, fladu panha tranbosi. Kel otu mudjer panha, fula la pa infernu. Koitadu kel otu mudjer ki largadu sima lixu tunda panha pa dentu kasa. Ami N ka ta fla ma kel mudjer é tola nau. El ten korason. El ten korason. So ki nos nu ta fla nau el é tola. El ka tola. Pamodi ten un monti, ten un monti omi ki é sima algen da kau verde. Ta fladu bonba sta na un kau, es ta bai pa e ba oi, es ka kre mori. Ma N ten un kusa ki N ta fla tudu omi. Aki nu ta rabenta Zequinha pa tudu konkuladera. Nu pensa antis di nu rabenta, nu pensa mo ku ta rabenta. Mosinhu, ten algen ki ten stória ku se família, ten algen ki ten pasadu mal ku família, ten pasadu mal ku, ku pobreza, ten pasadu mal ku munti situason. Aki Deus dja pu pô di fruta pa nho midjora nho vida. Ki ta txena tenpu di raforma pa nho raforma, pa nhos viaja, pa nhos rabenta ku furu ku tudu. É la ki bu ta kontra ku un odimoni. Kes minis di 2000 es ta ben ku ses pitada tudu ku freneti, es ta ben nhos ta pui so kabesa. Otu omi nen ka sta ka ta pudi kume. Otu makaku beju nen ka tene kusa, nen ka tene nada ka tene. Nada ka tene. Sabi go e konforta ku si beja dentu kasa go ki es vivi tenpu antigu. Es tene se netu, se fidju go, es ten raforma go, es viaja go, es apruveta ses vida. Mas nau, ses prublema e e ba Kau Verde so, e pui se pasa baxu brasu ku se rostu sima ratxa-l kadera, bai txiga pega kel minininha. Oi pensa mininu nova ka ten, nen ses kolega e ka ta ranja pamodi ka pudi ku el. Ago e ta ranja kes kota, kota ta pensa dja ma es e brabu. Ta ba Kau Verde bes pur anu, ka ta sabe di mininu ku si mudjer li. Nha oia makaku beju ki ta pui mudjer pa ben di kasa la Santiagu. Ma pa bu kasa la Santiagu, pa bu kasa la Santiagu, pa ben di kasa, pa la mudjer pa ben di kasa, pa pe da otu amanti. Mas pamodi ki nu ta tra kumida di boka di nos fidju, boka di nos? Mosinhu, é tristi ami N konstrui kasa mi ku nha mudjer ki nu pasa nu pasa sufrimentu, nu pasa sufoku tenpu antigu na bida, nu kati kati, gosi mi N sinti N atxa un pitada pa mortu, sama dos, sama nobu o komu pamodi kusa ki é di diabu é sabi mosinhu, kusa ki ta da prublema é sabi, kusa ki ta da morti é mas sabi inda. Dja Dja kusa dja maria, dja maria pa tudu un kula dja dja ta pidi mata mudjer dintu kasa. Fladu otu makaku beju, mininu fla avó, avó, purke ki bu ka ta sai ku mi mas dia dimingu? Pamodi tenpu e tene pe kori txadu pe xinta na parki pe papia ku mudjer la Kau Verdi. Ta tra kumida dintu kasa, ta fasi baril, ta manda ropa pa mudjer la Kau Verdi ki bo bu te fiju la Kau Verdi. Mosinhu nho Zé Pitepi sta na Kabu Verdi, nho bai nho ba kume, nho bebe, nho da pa tudu koma nguladeira. Ma e kusa duedu, ami N ta fla konpris, ami N ka ta fla nun omi sidadi pa e ka toma nau. U dadu bu toma, bu rabenta pa tudu nguladeira asin. Ma ka bu ka bu tra pon di boka di di bu familia pa pui na boka di familia dus otus. Komu nos tudu nos e ser umanu, nos tudu nu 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 kada algen ten si valor. Ka bu tra valor di kel algen ki kati kati ku bo na pasadu, nhos txora djuntu, nhos sufri djuntu, nhos Nhos modja djuntu, nhos nhos pasa dor djuntu, oxi dja nhos ten nhos vida mesmu trankilu, nhos ta nhos ta panha, nhos ta nhos ta verde nhos ta ba nhos ta ba fera na Kau Verde, nhos ta pudu nhos ta dadu kel, abo nhos nhos pa nenhun kusa, nhos pensa nhos oba makaku beju mo ki pasa na Kau Verde, makaku beju larga seka di si familia, larga familia ba mura na un kuartinhu na sotu ki fla soi ta kema na tenpu kusa di sin ki fla sta pretu mo karbon, djo mo ki pasa, ma tanbe nfla ma kastigu di Dios é divinu. É divinu! Pamodi? Gaja la ka mudjer ku mininu sima sta dentu kasa. Ba mura na si kuartu é so pamodi tene mesmu la Kau Verdi. Gaja junta si dinheru fasi inprestu na banku ba Kau Verdi. Bai di surpresa. Bai txiga ba konku na porta fasi mudjer kasa propi. Ma livru dja daba. Nhos ta koka Nhos ta koka Inda mi N ta fla inda Omis nhos é kulpadu Nhos na Kau Verdi ke ta kume se mudjer Nhos é kulpadu A kes txiga na Kau Verdi ke komu na porta Ku entra Toma el dinheru Violei Nhos kume pa ku Bu ta pui pe abri odju pa manhan Pe abri odju pa manhan Konku na porta Bai konku na porta Eu tanbe Es ta ta nganadu Pamodi kes omi tolobasku li nsin Es ta trabadja na obra Ta fasi ora ku oru ku tudu Pa ba Kau Verdi pa pa leba mudjer dinheru pamodi pamodi nen abo ka ta oia klaru abo ta abo ka abo ka ta kume ningen ta ba Kau Verdi ba surpresa kantu ki txiga tanbe rapaz di Kau Verdi fla ta studa ku dor ku tudu Kau Verdi ten so pursor nhos pega nhos violas nhos fla mi di ki jetu ki fla dipos nhos violas Nhos ta trai bakandesa. Omi ku si mudjer ki dja ten otu dja ten 40 anu kasadu, otu dja ten fidju, dja ten netu, tantu netu, dja ta larga mudjer traves di ki nun di nun pita di ki nun pita la doxi ki sa ki la Kau Verdi, ki ami N ta bai N ta kume, Ze Pitepi ta kume, Numis ta kume, Lopis ta kume, kel otu ta kume, dja dja inosenta. Pamodi kes si buru ka ten tanbe kabalu ka ta kume. Pora, el staba Kau Verdi bari surpresa ku si pasta baxu brasu ku si maleta. Fla maleta tinha maleta burmeju propi. Txiga la ta kati kati. Mori na na jinela. Makaku beju ta rabenta ku furu ku tudu. Ta pila kusa. Kela pa si un nobu ki, pamodi la Kau Verdi ke minis la pa ka tudu. Nhos intende? Pamodi nhos ta intende kusa ki nhos kre. Es ta tene ses omi li. Ta tene na Purtugal, ta tene na Luxemburgo, ta tene na Amérika, ta tene na. Na Purtugal e ta tene, ma na Purtugal rapaz di Purtugal ta bisti ba ma bazof. Na Purtugal rapaz ka bu ten dinheru di manda no. So se kes trafikantinhu. Ma trafikanti na Kau Verdi na Purtugal nada ka tra mas. Ka ja tene, mi ki fla, nada ka tra mas. Tudu pa obra. E kantor ma nen ka tudu. E pa obra moku. Nhos oi, ba Kau Verdi di surpresa, kara trabadja sugunda sábadu. Bu ta oia ku kosta kamisa dja fika sima ku toma banhu na mar. Aki seka. Dja ba Cabo Verde, ta katxa ka ba di surpresa. Aba ku tene mudjer ki ka so di bo pake fla tardi sedu ma ta bai. Dja bu dja sabes. Ma kel la é kastigu ki nha ta pidi nhos paga nho moku. Bu ta oia omi ku familia dretu mosinhu. Omi traves di un mudjer pa mudjer pega mosinhu munta ken ta pensa ma es ta konfundi i sima ta nho diskulpa ma kel la é verdadi. Ten kasa di puta ku ta bai u ta paga 50 eru la Portugal é 30 eru na Luxemburgo N ka Zé Pitepe, eu bu sabe kantu na Luxemburgo? Parse mi é 100 ou kantu. Na França acho que é 30. Bu ta paga, bu ta bu ta txeu, bu ta bu ta bu ta paga 30, bu da um pó, paga mais 30, bu da um pó, bu ta paga bu ta bu ta da mais de 50 pó. Si bu pode da. Só ki rapaz, é si que es ta pasa, es ta paga pa es kume, pa es kume algen. Es ta konfundi ma es tene algen. É ka tudu. Ten omi ki ten mesmu la Kau Verdi di valor. Ma tanbe di kes omi ki N ta oia, kes omi ku ta oia mosinhu, omi sabe kria burgonha na kara. Sabe sabe toma juis na kabesa. Es ta atxa ma li na ora morti li nsin ki ma kulpadu é kes genti ka ta bende kes xibioti li. Ami ti inda N ka konxe ke kusa li. Devi devi toma kuidadu pamodi es ta toma karu la Kau Verdi. Abo é 50, li é 50. 5 kontu, un saku di aros, un kaxa di di gaza galinha, un kaxa di óleo, inda bu ta tene la. La Purtugal é 10 euro, Paris é 10, ah, mo Paris gosta baratu. Mo n ten ki ta Paris é di ali. Mosinhu, imajina un kusa, monti omi ta pensa ma mudjer ki sta la Kau Verdi, ki sta ta kume, abo sta sima ki nos monti omi ki ta ba kasa puta. Pamodi ten mudjeris ten dos mes bu ka manda dinheru, u mo u es ta largau logu. Kel-li é un kusa ki algen dja fla-m txeu dimás. Ah, ma N tinha ménbra la Kau Verdi, ma munta algen tanbê pa kria burgonha. Nhos kria burgonha na nhos rostu, nhos ruspeta nhos kabésa. Bu ta txoma algen bu ta fla, N ten ménbra la Kau Verdi i N manda i i e bon, N ka manda dinheru dos mês dja pamodi N tinha prubléma, N kunpra karu, el fla mi na dja pega-m blokia-m. Abo nho ka ta konfundi ma mudjer ka sta ku nho, mudjer sta ku nho dinheru. Mo Suíça tanbê tudu é dimás. 11 kontu so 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 pa bu kabésa. Nan, N ta baza nha punheta pa tronku la. Debe ta pega, mi ke nen koia ti oji não. Ami ke nen koia ti oji, ten ki ta bai. Imajina un kusa, bu ta algen, mosinha, ten algen ki dja ten se stória pasadu ruin ku se mudjer, ki dja fronta te ku família, dja fronta ku otu, dja muda, otu dja pa li, dja pa la, ti oji dja dja midjora se vida. Sabi go di konsentra go, di difruta. Na ora di difruta, diabu ta kanba nes. Má kes ómi li sta dja meste ton bazofu, ton bazofu, má tanbê livru dja daba. Na ka di ki ténpu? Dja N fla nhos ma poku-poku ta pegadu. Makaku beiu atxa inda gaju kanba ki atxa mudjer ku pita, atxa mudjer ku zekinha ben kenti, ben ben kenti pa kel rapasinhu di Kabu Verdi la ki ta kume katxupa tera. Ta kume longisa, bofi bofi di kabra, fixon ku karni porku, ku kongo. Kes omi ki sta dintu ropa li inda ta kume so kalia naivi, mosi. Ku aros, ami inda sem mora mi ki ta kume so karni otu kusa. Nho ka ta rapasinhu ta pila mudjer dos pau mudjer ta sai ta kore. Es ta bebe ke grogu di Santanton. Es ten sangi rixu tu omi o tu é sangi rixu. Ago kes omi ta ba Kau Verdi e nada es ka ta fasi. Es ta ama po so kabesa ku kes obinhu ki es tene asin es ta kaba e es da mudjer dinheru o mos na porta mos ta kume riba si kama ke manda. Riba si kama ke manda mudjer ta manda sofá kama ki bo la bu kasa bu ka ta kumpra bu ka ta kumpra bunitu kasa pelo menu bu ta kumpraba sofá nobu ta da mudjer mudjer ki nhos é kasadu dintu kasa bu ta toma ke be ki kel uzadu bu ta mandaba kel otu nunka ka bu kume na pratu ki bu ta kume manhan gaju bai atxa makaku be dintu kasa mi nta fla kulpadu é nhos omi la kau verdi xulu tanbe Xulu nau ta rabenta ku ta rabentadu pamodi xulu ka ten ami kulpadu nta da ladron pa furta ku fomi mudjer dau bu ka toma amizadi ta kaba nta fla tudu omi omi si da mudjer ku zeka diabu ki mudjer da dinheru ki ka toma txoman nta kobau so fedi nhos oia makaku beju atxa makaku makaku beju kama baxu kama baxu kama el fla mi obi vos el fla nau ma kasa sta rabokadu kasa gaju fasi kasa di nobu Gaju fase kasa di nobu i kasa rabokadu sabi ta ta nke vos oku ma pur isu ki ta fladu si buru ka si buru ka ten kabalu ka ta kume si ke buru la ka ten ke mon la ka ta bira pursor mos ta txoma un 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 koitadu ta ka ta da nhos pena di nhos kabesa si bu ba xinta bu pensa na bu familia ki bu tene. Ki bu laga pa tras. Pa fika ku mudjer ki mi ta bai ta kume, Zé Pitepi so bai ta txia ta kume, i Numis ta bai ta kume, i Lopis ta bai ta kume, Betu ta bai ta kume, Pedru ta bai ta kume, Fernandi nha pai tanbe sa ta kume, pamodi Fernandi staba zofu i te petu grosu, ta kume so ka, ta, Fernandi sta ta gordinhu propi. Agora go, maka be fla mi ten mudjer. Ta ba da surpresa. E ka tudu mudjer, nen tudu mudjer ku ta ten tu kasa ku da surpresa pa un ta koka ki fari, ki fari. Ki fari go i mudjer ku la Cabo Verde ke ke no mudjer ke di nos. Dja N fla nhos un munti bes nho ka ta intende, nho ka ta intende. Ten un omi ki ten mudjer la Cabo Verde ki sta li Europa, ki ten mudjer la Cabo Verde ki é mudjer propi. Mas é ka kes tipu di omis tolobasku li. Kes omi ki i nen festa, es ta ba festa ka ta dexadu entra, ta diskoteka ka ta dexadu entra, pamodi ses kolega sta la. Es mesmu é pamodi monti algen, mosinhu, ten monti omi bu ta oia, bu ta oia klaru mi mi ta sai di kaminhu te dimas. Nau, ami sa ta fla verdadi. Se bebe mi ka ximi, N ka ta fla verdadi. Mi se ka fla, N ka ta fla. Ma ten un kusa, ten un kusa, mosinhu. Kaba pa N konta nhos un stória gó. Kel-li gó, senhora, li gó é duedu gó. Kel-li gó é duedu, gosi ki duen gó, ma kel-li é duedu gó. Ten un mudjer ki nu ta papia manenti, nu ta dizaba, nu ta papia tudu, nu ta papia sénpri. É kes tipu di algen li. Ma mosinhu, dor é dor. Mosinhu, sta algen, sta kabuverdianu riba kel mundu li nsin. Mosinhu ki ta dita noti ka ta durmi. Mosinhu, amor é amor é amor. Ma mosinhu nunka ku dexa amor toma konta kabesa pamodi amor pode tene amor pode ten vida ku saúdi mosinhu ka nhos kuidadu ku kes kasta di amor kes amor ki nhos ta xinti pa algen li pamodi nhos ata ata vira nhos un pezadelu mudjer ten maridu dentu kasa mosinhu ami si kes stória li dja N sabia ma N ka sabia ma era ma era maridu di nha amiga N ka sabia algen ki mosinhu algen ki ten bon vida. Mosinhu ta ba tudu bera baxu. Mosinhu den dor di ki mudjer, den dor di ki mudjer, ma mosinhu N xinti dor sima ki ki minta nha mai. Ave ma 3 tudu. Inda ben ki mi N ka sta ka obi nem maneira di pamodi so N bai ku kuzé ka di algu N ta enfiadu li nsin ami tanbe si pode ka nada ku mi ta pode N ta fla mi di bo. Mosinhu mudjer sa ta dizabafa ku mi ta txora ta fala ta txora kil kila. Nha, pamodi ten algen aves ta dizabafa ku bo, ta diskansa. Ma un algen, un algen, kolega nha mai. Omi dja sta kuai para forma. Ma si N pega kel omi li, N ta konta nha verdadi, mosinhu. Ka nada ku mi, ma N ta da-l un bafatada propi. Ami propi, N ka ta da-l ku kel, N ten brasu mutu grosu inda bafatada N pode mata-l. Makaku beju, mosinhu dja sta grandi. Omi ta anda ku si posinhu na mo. Mosinhu, fladu dinheru ti algen djodu. Mas se, se é dinheru também ki tem tudo algen dentro da Europa li ta manxa ta bai. Mosinhu, dinheru. Omi ba ka obi. Mosinhu, um monti omi. Mosinhu, nhos olha, um monti omi. É pa ka dexa ba ka obi desu. Mulher, nhos ki tem um bocadinho de idade, sim. Nhos kume sta mana não, ka nhu dexa ba Cabo Verde so. Ki fari pa Somaria so. Ki fari pa Santiago, Salina. La ke sta fasi, ke sta fasi ke la gosta mara nhos. Mozinho, ami ke mulher sempre nu ta nu ta papia, mozinho, tem mais ano e tal nu ta papia, nu ta papia naquele outro Facebook, nu ta papia, nu ta papia, gosta de minha vida, nu ta papia. El ta txoma só si rapasinho. Mozinho, kel dor li, N txora di nunka N ka txora, ma N oia ma kel mudjer li sta ta xintiba dor. Mosinhu, 47 anu kasadu ku un omi, nhos vive, nhos ten, es ten 9 fidju, es ten netu so grandi, es ten kasa na Kau Verdi, es ten kasa na Fransa, es ten acho kasa na praia, es ten karu, karu ya omi ya ka bendi moko, karu omi ya ka bendi moko. Mosinhu, un monti mudjeris ki sta dintru Europa ki nhos ten nhos valor la Kau Verdi, nunka ka nhos dexa di ba Kau Verdi dos, tres, kuatu anu, omi ta bai tudu anu, omi ta bai dos en dos anu, dos bes pur anu, a nhos ka ta bai. Omi ta trau di, ta trau di, di, di frenti, não ta bai, ta faz trabadju, ta bai, ta ben, ta bai, ta ben. Nhos toma grandi kuidadu. Nhos da nhos valor, nhos da nhos kabesa valor, pamodi nhos bens ki ta fika pa nhos fidju, ta fika pa fidju di algen. Kel-li é un palavra ki tenta fika sen forsa di grita, pamodi ami si papai, nha pai Fernandi, ben pa Europa, es ku mamai, es trabadja, es kati-kati, N ta fla nhos di nha família, es kati, si ka é dos ki trabadja, kati-kati, es fase kasa. Nha pai ngana nha mai ti ki toma un kusa poi na nomi di otu mudjer, N ta junta ku omi. N ta pega grandobu, N ta, N ta pega, N ta kapai. Nha pai ki N ta fla. Mi ki ta fla nho, N ta, N ta jura nhos. Si N ten, N ten kasta di pai, e tene fidju, e junta es ku mamai, es, es trabadja, es fase ses valor la Kau Verdi, es dos, pa bu ngana nha mai, pa bendi, pamodi mudjer dau pitada ki mamai tene, ken bu ka ta pode kume. Pa pu na pa da otu mudjer Bon, N ten txeu kader Mi ka ta fla di nha parti N sai ke parti Mo si kel-li oi tristi bo Memu N ta dikonsentra propi Ami N ka sabia si era kes ke mudjer N ka sabia Mudjer fla ma es trabadja, ma es kati-kati Ma es fase ten ses vida Es fla es fase es kasa Aji kasa é na Somada É na Somada la txada riba Es ten es ten kasa na Primeru es tinha kasa na praia Na praia Mosinhu kati-kati. Ben pa Europa, ten ses kasa, e fase ses vida, e kunpra ses kasa li, e fase ses inprestu, e fase ses kasa la Kau Verdi, e manda karu, es tinha ka luxu. Kenha ki ten ka luxu? Si kunhadu, na nomi di amanti la Kau Verdi. Modi ki un algen ten koraju di konta si mudjer mintira ma el ta tra karu ki sta na se nomi, el ta pui na nomi di si subrinhu pa trabadja, ki si subrinhu é irmon di kes pitadinha ku ta kume la Kau Verdi. Modi ku ten koraju fasi isu ku mai di bu fidju, ku mudjer ku kasa ku el? Nhos ta ba ta intende? Mosinhu, un galuxu. Rapaz di Europa ka pode não. Ka pode, ka pode. Kel rapaz ki ta bebe txeu li sin, ganza txeu, ka ta kume karni. Ka pode, ka pode, ka pode. Ei, ano, na Europa, un monti é para dinheiro para rapaz di Cabo Verde bebe grou, kume katxupa, toma konta minis. Mosinhu, makaku bedju, galuxu i bai. Na nomi, nhos oi ti undi ki nos omi, un restu di omi, si pegadu ki ka padu. Pa fladu ma é pekadu? Ami N ta fla pa ka mata. Pamodi órdi di mata ka ten. Pamodi ten kusa ki é pasa mata. Mudjer ka sabe. Mudjer ben sabe dinheru, dinheru na konta, dinheru na konta. Ma mudjer ka ta xa Kau Verdi nen su ta mata. Senpri mudjer ta Kau Verdi ta ta tra di mudjer di mo, di mo, di mo, di mo, di mo, di mo, di mo. Nhos sabe ma ten un monti omi ki oxi sta riba la, ma é traves di mudjer, mosinhu. É poku omi pa ki é spertu na trabadja, ma senpri é mudjer ki ta kati-kati pa mudjer ten saia grandi, mudjer ten kadera largu, mudjer ka ta kre gasta pa kunpra pa fladu ma e tene. Ma N ta da rezan, makaku bei. Ami sinplismenti N ta fala ku minina, ki minina mostra-m, mosinha, mostra-m si kasa, terseru andar, ma sin sinhora, mosinha, sin sinhora, kel-li mi propi Nelson ki fla-l. Kes kasa ku ten la kau velha pui na nomi di bu fidjus moku. El fla, Ka pui nton. El fla, Pui na nomi di bu fidju. Ma mi N ka sabia ki stória ki mi ben konta-m éra di kel makaku bedju li. Ma kantu ki N oia fotu di kel omi, fla, Omi li ti inda N ta da un bafatada. Ti inda N ta da un bafatada pa kel omi li txiga toma burgonha na kara. Mosinhu ten algen ku ta sabe ser filis? Mosinhu un omi si vive ku si mudjer korenti tal anu, kel la bu ka vive so pa finji no. Bu vive ku el pa bu gosta del. Aves pode ka da, pamodi aves senpri ka ta da kes ta fla. Ma ten kusa ki nu ta fasel da, ten kusa ki no nu ta entra na kaminhu sen saída. É sima ta fladu, si bu ka purmenta ka bu uza. Ke mi do mil, si es dau pitada, si Ka bu toma di simola. Si bu toma, abo yo bai, pamo es ta rabi, es ta txupau, es ta mamau, es ta lembeu, es ta kumeu, es ta. Mosinhu, es é sima karni di, es é sima karni kabra rafogadu na kau verdi ku bibi grogu ku ku te gana bafa. Es é sabi, es é sima mel. Si, es é sima droga, mosinhu. Si ka purmenta di simola, pamo ka ta larga. Dja N fla nhos tenpu antigu na vida, mosinhu, dexa di kadera largu. Abo korenti ta danu ku kel bu pitada doxi bu ta kume ntu kasa kela ka txiga ami ami nu konta kel storia konta kel storia ki mudjer ta konta storia di si kasa kusa ki ba ki bai kili kila kili kila i kusa ki omi fasi kili kila ami N sabia mi N ben konta storia di kel omi mi N ben mandai fotu ki mandadu ki omi sta es ku si mudjer la si kasa mosinhu omi na porta kasa di si mudjer tra, ta tra foto el ku el, el ku si nova namorada, ku do fidju namorada, inda ku nhos oia, nhos oia tristeza, ami ka sabi. Mudjer fla, N fla mudjer ma stória ki el ta konta-m ma é sima di un amigu, un amiga di meu ki konta-m di minina ki sta ku ómi na Kau Verdi, kantu ki manda fotu pa mudjer, Txuba txobe, tilifoni kai la pa txon. Mosinhu, N ten ka sabi, N oia ki mi N ta nha frenti, N oia morti, si ku ta oia ma algen ta mata algen. Ma N ka sabia ma ki era kel mudjer, mudjer, mi mudjer ka pidi-m fotu. Pamodi mi mudjer ka fla ma si maridu sta la Kau Verdi. No ta papia, N ka sabia, mi ka N ka sabi, mi ka manda fotu si maridu, mi ka sabi. Mi kantu ki na papia ki no ta papia, ki na ta na ta papia, N fla, bo ten un tolobasku tanbe ki é Kau Verdi, ki tene mudjer ku mininu, dja la ka seka di mudjer, dja la ka seka di mudjer, ela ta toma txada pa ponta ki mandadu fotu, mandadu fotu ki es ta ta kume ta bebe, ki kila, so kel ki N pensa ma kasa ma e da kel otu minina, ma mosinhu, un omi si ta un kasa terseru andar ba da otu mudjer, so si kel mudjer ten. Koka ke ta koka é dinheru ki ta sai. Pa nton da fasi pa otu mudjer. Pa nton da fasi pa mudjer di mama. Paxénxa na mundu. Mosinhu fladu algen é dintu algen ki algen. Avê bu ta sta ku algen munti tenpu, bu ta sta ku dimóni bu ka ta da konta. Bu sta ku dimóni bu ka ta da konta. Ami N ka sabe. N ta mira pa manda un fotu ki mandadu un xinti di ali di un omi la Kau Verdi ki larga mudjer, un omi grandi larga mudjer ba fika ku mudjer la Kau Verdi, dja toma konta di, dja toma, dja toma baka ku bixeru, ku familia, ku tudu sima sta. Jesus Kristu. Nu sabe sima u ta fala ku algen na kambra, N ta, u pode Bu ta da ku dedu na tilifoni, kanbra ta fika pikinoti, bu ta odja. Ami kandu ki mosinhu, N ten kul, N fika kul, kulpadu pa oxi ke mudjer ka fala ku mi ti oxi, nos é amigu ma e ka fala ku mi mas. N manda mensajen 4 bes ma N oia, N oia mudjer xinti dor ti dimas. E si ku ta oia algen ta mata kabesa, e si ku ta oia algen ta fika maluku pa restu da vida. Kantu ki manda mudjer, hee. Ami manda so mensaji Nelson nha kasa mudjer txia mui por isso ki nta fla monsinhor ka nho brinka ku txeu mudjer ami gomi kusa ami mudjer propi se ma se mi juiza ke mata kel omi la nka ta nka ta pui na kadia não nka ta pui na kadia monsinhor ami simplesmente mi mandadu foto Mosinhu gosi si N ka manda, e ka ta oia oxi, e ta oia manhan. Ami sinplimenti manda fotu, N fla, oia un tolobasku li tanbe, kel omi li propi N ka sabe kuse ki ta na kabesa, un omi ki sta di idadi kel li, algin ki ya txiga, omi di tutu netu propi, di ya txiga toma juis, pa ka ofende pa larga si mudjer ki tene li sin. Ai manda fotu, tilifoni fika si, na tetu, na ta oia so, e sta na trabadju, ta fika tetu kasa, asi ki tilifoni fika. Nhos oia dor di un algin. Kel mudjer diskonsentra, kel mudjer nka sabe si sta prontu, sta dodu, si el poi na telefoni nta nta ba visitaba kel dona go. La ku ta oia ma algen, e si ku ta oia algen aves mudjer pode sai di li bai txiga pega dentu ses kasa, e si ku ta oia munti algen ta mata algen, mudjer pode sai di li bai di noti txiga entra dentu kasa txa la txiga kunpra pistola bai bai txiga matas. Ta fladu mudjer sta so puta isu mas akilu mas oti mata ka ten. Ma ten kusa ki bu ka ta mata. É bo mê ki ta mata bu kabesa. Pamodi imajina un kusa, mosinhu, ami N kustuma pui N kustuma ba ku mudjer la kasa di mutu mudjer, kili kila, kili kila, mas N ben fika ta pensa si N ben atxa mudjer la tanbe ku omi. N ba ta pensa, mosinhu, na kes dor ki e ta xinti, mi tanbe pode pode fika kontra mi. Mosinhu, ten dor ki ten dor. Pur isu ki N ta fla nhos, ami géra N ka ten! Mas kel omi li, dja ki nkontra ku el, manda-l el lunba fatara ke go manda-l el, manda-l el. Ke go manta del, ningen ka ta panha-m. Ningen. So si kel anakonda ki Juzé odja pa sta na kaminhu pa N ka da-l. Mas si ka kel la, N ta di simé. Pamodi ten munti algen, mosinhu, kel-li pa un algen ka mata un algen, pa ser más forti ki bo. Ten kusa ki ómi ta fase, mosinhu, é mutu pisadu pa un kabésa di un algen. Pamodi aves bu ta sakrifisa, é kes más ki ta panha na kel algen ta sakrifisa ku ke se ómi ta fase kel-li, ta nguli munti kusa ke ta fase, ta luta pa bo, kes ómi ta disepsiona-u, kes ómi ta fase so kel kusa, mosinhu, so kel kusa ki ta pô bu korason ta sai fóra. É un kusa ki ta dueu dentu bo. Bu ta oia, aves, bu ta oia ma kel-la ma ten kusa ki ómi ta fla, não, é un dilize, é un kazu, ma ten kusa ki bu ta fase-l, bu ta atxa ma é bo ki ta manda, bu ta atxa ma é bo ki é rei di mundu. Mosinhu, N sa ma kel mudjer sufri. N sa ma kel mudjer sufri pa fronta propi. Mo xibioti, xibioti, ami, ayo, ami, ami N kusa ki é verdadi. N konxe un kusa la di Kau Verdi ki é burgaia tataruga N kustuma toma-i. Ma N fika N ta da ku kadera mi so. Kel la N sa ma bali bo. Lembra N sta la Kau Verdi, N tinha mudjer dintu kasa, N tinha 4 namoradu la Boa Vista. N ba kume tudu kes 4, N ka kaba, N fika N ka kaba propi, N da ku kadera ti N ta da ku kadera propi. Ke gon sama bali ma burgaia di tataruga bedju. Ka kel gosi kel kusa ka ten mas. Pa pui na grou, bu ta toma un kusinha so, bu ta fika ku feru na kadera. Ku ta fika sima xuxu. Ago, xibioti fladu mi un kusa ki sa ta bendedu li, moda viagra. Viagra fladu, ami tanbe, ami nta kre pa ta kumesa fasedu ki xibioti li, di manera ku ta toma kes omi petu fraku, kes omi pa ke pa fasedu ki xibioti. Asi, kenha ki ta fasi xibioti, nhos obi nha konsedju. Faxi bioti, kes omi ki ten mudjer dentu kasa ki ka ta da mudjer obu, aki ta xibioti pa mori. Kes ta larga se familia pa e ba kori tras di otu na npresta mudjer dentu kasa da mudjer ben dadu ku sabadu pa fora. Pora, mudjer dentu kasa nton el e ropa ku sapatu ku tela. Ma mosinhu, imajina un kusa, mosinhu, ordi mata ka ten mas. Munta algen ta, bu ta, ten munta algen ki mata algen na difendi. Ten munta algen ki mata algen, bu ta difendi pa ka matadu. Ten munta algen ki ta mata pa prazer. Ten munta algen ki ta mata pa ndjutumentu. Ten munta algen ki ta mata pamodi el nasi pa e mata kre. Ma mosinhu, un kusa é un kusa, un kusa é sabi. Tudu algen ta sabe mo ke ta kati-kati ku si merda ke ta ten dentu kasa. Pamodi un monti mudjer é merda ke es ten dentu kasa. Nho diskulpa, ma mi verdadi N ta fla. Un monti di mudjer é lixu ke es ten dentu kasa. Un monti ka omi ke es ten dentu kasa nau. Pamodi kusa ku ta oia omi ta fase. Ami ten un monti ki N ta oia minis ta namora ku ses rapas mas nobu, bu ta oia ta fase ses kusa, bu ta fla nau, na tenpu nobu. Ma ten algen ki atxa tu burgonha na rostu. Dja txiga kria burgonha na si karáter. Dja txiga toma burgonha pa e toma, pamodi ten omi ki nen si fidju ke tra di kadera, ma tanbe si e ka tra kumida, e ka ten burgonha. Ku N ta fasi? Pamodi bo ku mudjer dentu kasa, ten un monti omi ki ta ten mudjer dentu kasa, so pega un mudjer pa fora, ka ta da mudjer mas. Kel-la me é omi tanbe. Ami si N sabe ma N ka tene kusa ki ta txiga dentu kasa, N ka ta da pa fora, N ta guarda ki koitadu di sel. Dja N sabe ma la ma si N duense N ta lebadu ospital, dja N sabe ma la ma si N da un topada, dja N sabe ma kel-la, si N ka sta na trabadju dja N sabe ma N ten kumida, dja N sabe, N ka ta, N ka ta mustura. Si bu sabe ma bu ka pode, ma bu ka, ma bu ka pode, ka bu bai. Ami N kustuma sta na nha kantu ketu. Mi na fla, Nes N ten gana kumeu. Nes ben panha-m, ben atxa-m, ben atxa-m. N fla, Mi na kutxera ben ma kes simana li ka ta da. Pamodi kes simana li N staba mutu kansadu. Tanki sta seku. Ami nha kusa é klaru, N fla, ka ta da. N ta kume nha karni, N ta ngorda, N ta dexa kusa ben, kel ki N ta, sama N ta bai. Ami N ka ta ba nun kau ki algen ta aponta-m dedu. Ami mudjer nu pode sta djuntu pode pode fla ke ke ta fla ma N sa ma ke ke ta fla é dor di kutuvelu pamodi tudu mudjer ki sta ku omi ki omi largal ke ka ke te gana sta ku omi e ta pa omi di feta ma ami nunka mudjer ka pun di feta nen nha mai di fias nen kel ki nu ta da un kusa nenhun un so ki pun di feta ki nunka nu ka kume nu ka kume kusa un minina ki fladu ma pun di feta ki nen nha obi ka sabe si é pretu ou amarelu ou kastanhu. Un mudjer só ki ba papia ma N ta fla ma N ta rabenta, nunka nu ka rabenta, nen nu ka ta rabenta propi. Nunka! Mi si N ka pode, é modi ki kila nha manu, si N ka pode N ka ta bai. N ka ta bai, N ka ta bai. Mi N ten di mudjer dentu kasa, ta dretu, minis kre obu. Nelson, N kre po da-m ku obu, ka ten prubléma. Má kes simana li N ka ten forsa di bai, N ka ta bai. Mi N ka ta bai pa N dexa família ku fómi. Ami si sobra N ta da pa fóra, si ka sobra N ka sa ta da nhos. Nton, mi ka fika na diskansu. N ka ta da, N ka ta da. Nau, ben atxa ki nau ki simana ka ta da. Tanki sta seku, bo bo tanki seku mo ku ta rega. Nton, ma nhos sta ta brinka. Nhos pensa mi é sima ke mudjer ki kanta agu laba agu na labada kobi ta seka. Si N ka pudi, N ka ta bai. Pa N bai, pa N ba deta, pa pa fla ta fla ben ben N ta deta na N ta deta li na kasa. N ta deta li na kasa. Kuzê ki N ta fase? Kuzê ki N ta N ta deta ku mudjer ki N sabe ma mi N ta da so un pó? N ka ta bai. Pa N ba da kusa fla. Mo kel-la é txibioti ki é ka txibioti nau, é burgai tartaruga. Ami si N ka pode, N ka ta bai. Ami N ka ta sai di nha kasa ki te kama, ki te kama, ki ku ta tene, ku ta tene bu ku ta da modi ku da ô fraku kuzê, ta la trankilu. Pamodi omi modi bazofa é ti fatu. Ka ten omi ki ta da pó ben dadu tudu santu dia. Ta ten dia ku ta pui ta kaba faxi, ma ta ten dia tanbe ku ta da ku ta pensadu diabu kama na bo. É kel-la. É ka tudu dia ku ta ten pititi pa trabadja nau. Ta ten dia ki nen pititi na pa kumida ku ta ten. Ta ten dia ku ka ta ten dia ku ka ta papia ku ningen na tilifoni. Su ka pode pa ka bai. Ma mosinhu, nu bai nu ben go. Ten kusa ki nu ten ki ta rispeta nos familia. Ten algen ku ta fla dja txiga toma juis, ka ta toma. Ma mi kel omi li. Dia ki N kontra ku el, mi N ta da-l un bafatada. Un bafatada. Un bafatada pamodi un omi ki dja sta di idadi, dja ten kuazi 50 anu kasadu ku si mudjer, kasadu, dja kati-kati na ten ku na ka ten, oxi dja sta se vida fetu, raforma ta ben, sabi toma jus, ma ka ta toma. Es pensa, mosinhu, monti, un monti. Si N fla tudu, nhos ta intende. Má ami N ka ta bai pa un ten munti algen. Tudu bês ki N fase vídius, e ta ben fase-m, Nau, Nelson, bu fla, bu fla, bu fla. Ami N ka ten ki fla tudu. Si krê N fla tudu, mudjer, má bo ta sabe mudjer ki bo é. Abo ka ta bai na kel tudu ki N fla. Na, avê na manera di pâpia, bu ta fla si, mudjer. Má kada mudjer ten se valor. Kada mudjer sabe ke ki ta fase. Ami si N fla-u, abo é puta, abo dja sabe bo ka puta, kumesa diskuti ku mi. Ami N pode sta dodu. Monti algen a ku fasi bu vidus ku ta papia monti omi pamodi N fla di kel omi li ta fla ma ta fla tudu omi si bo bu atxa ma é tudu omi é tudu omi kuse ki ten mi N ka txoma pa djobi nha vidus pamodi imajina mosinhu si ten omi zangadu ten si ten omi pilingadu ten ma si ten mudjer puteka tanbe ten verdadi é pa fla verdadi é pa fla. Si ten tolobasku, ten tolobaska, ten tolu ku bakan, ten mosinhu. É ka tudu nau. Mi N pode ser un di kes, ma é ka tudu nau. Ten mudjer ki ten ruspetu, ten mudjer ki ten valor, ten mudjer ki valor é ka sabe kuse, ten mudjer ki ka bali nen un sentavu. Ma ten ma kel-la ki nu ta kóre si tras sima buru na txada. Sô ki monti algen ta obi nha vídius, Ah, Nelson, bu ata koba kel-li, bu ata koba. Mosinha, ami N ka ta koba mudjer, ami N ka ta koba nun mudjer pamodi ami N nase di mudjer. Olha, falando de sabor. Ah, ah, ya. Ya, ami N ka ta, ami N ka ta koba ningen. Ami, si odja N koba, pamodi algen dja ben na nha, di nsi na nha live, ten fai tan ruspetu. Aki N ata papia di un mudjer, N ata papia di algun kusa, es ta ben risponde, es ta ben tra nha pinta. É kel-la ki N ta koba. Munta ken ta fla ma N ta koba. Modi un dia li N kontra ku mina, mina fla ma N ta koba, N ta koba, N ta koba. Ten kel munti mudjeris ki N ta fla di mudjeris ki ta pô-mi kornu. É sô es kontra ku mi es ta fika preokupadu. Ta fika ta fla-m, Nan, pa ka fla ma mudjer ta pô-mi kornu. Pamodi ómi, mudjer ka ta pô-mi kornu. Ómi ka ta pô mudjer kornu. Abo pamodi ku ka kre pa N fla? Bu atxa ma N sabe algun kusa di bo? Mosinhu, agu ki ka kemau, panela ki ka di bo, kuali stampa. Ami sima sta li, tilifoni di meu. Mosinhu, imajina un algen aves ta flau pa konforta ku mudjer ki Deus dau. Nton un omi ten ki ta sta ku pa konforta. Ou ta sta pamodi bu gosta. Nunka ka bu sta ku konforta ku ningen. Sta ku algen ki bo bu ta ama, ku ta xinti felis. Konforta ki tene munti algen infilis. Nunka ka bu fla ningen pa konforta ku algen. Não, ten ki ta konforta. Mesmu ka sta kasadu, ta konforta. Não, mosi, nunka ka bu bai pa konforta. Bai pa bu filisidadi. Ka bu fase nada pa ningen xinti felis. Fase ke ki bo bu gosta. Si bu fase kel ki bo bu gosta, ke ku ta xinti felis, mesmu kel algen ta xinti tanbe. Ma so ki ten un kusa, N ta fla tudu algen ki ten si familia, ki dja ten si storia na pasadu, ki dja kati-kati, ka nhos pa nhos panha pa nhos ronba atoa. Ka nho, ka nhos panha pa nho deta fora a toa. Nhos entende? Ka nhos panha, ka, ka nhos sempre um simples vaidade pa nhos, pamodi tem homi, tem homi ki ta ta ba se festa kume se kusa, se kre mudjer sta la, ma ta kume, boka kaladu, ketinho, ma se mudjer e ka ta brinka ku el. Ma tem homi ki so so abri um pitada di di 20 e tal anu ya, aí ta skese di si di si bege dentu kasa. E si ki na ta fla nhos. Nunka ka nho bai pa palavra konforta. Palavra konforta. Nunka bai pa konforta. Bai pa kel ki bo bu ta xinti. Bu ta konforta, mas ta txia konforta kaba. Pamo konforta é un kusa ki é, é, ta, ah, ta konforta. Mosinho, kel ki, ki, ki ten dentu bu petu, ki é amor, si bu ka tene, bu ka ten ki konforta. Ten munti algen ki dja konforta, e konforta ku si buru ke tene, ki oxi ta sufri. Ten munti omi, ten munti mudjer ki ta dja konforta ku si mokeru, ku si drogadu, ku si bandidu, ki oxi sta na merda. Asin ta fla nho pa nho persebi palavra konforta. Mas oi, sta munti mudjer kauverdianu ki tene omi, omi. Ten munti omi, munti mudjer ki tene si omi, omi ta dagi, omi ta matrata, omi ka ta txia kasa, omi ta fa ta kontise, ba ta konforta pamodi familia i bu ka ta kai larga pamodi na, N sta konfortadu ku nha bakandesa. Manhan bu ta fla, ta fla, ya mata algen. Nha ba ta nunka ka konforta ku ningen pamodi pa konforta. Sta ku algen pa bu gosta, si bu ka gosta, pena. Minis, ami nga ta fla ke kes omi ki sta la Kau Verdi, aki txeu kes kazu li, pamodi kes omi ki ta bai li nen si es ten pistola es ka ta sota nhos. Kes omi ki sta ta ba Kau Verdi, ki sta ta larga se mudjer li, ta ta matrata, ta otu fladu ta furta karton di mudjer ta koi Kau Verdi. Kel nen ka kre fla pamodi ta da familia, nen ka kre fla propi. Ma N ta fla sin, e ka so N ta da tudu. Makaku bei na modi ki ta kobe ta furta mudjer. Karton ta koi kau verdi ta bai ta bai ta ba rabenta ku otu mudjer kel-li é pekadu mortal mi kel-li N ka fase N ka ta fase ten algen ki é más pior ki diabu pur isu ki N fla nho ma diabu ka sta na infernu ti oxi diabu sta na tera o dimónis é kabuverdianu ten kauverdianu tanbe ki é móda un santu mansu. Kel é kenha ka okorda pikó nau nton nton kapal nton sota e pô na kadera ma mata ka okorda pikó nau pikó ka ta mata ta mori bu ta kadia ma mozinho ten argen ki na konforta oxi es sta ka ningen nunka bu ta fla algen ah konforta ku un mudjer ki Deus dau mozinho. Algen pa txiga ti kel pontu pa fla-u pa konforta ma sin omi a ki sta dintu ku si mudjer? Nun konsedju ku ta dadu ka ta obi nau sobri es sta ku kel algen, pamodi é bo ki ta reta ku el. Konsedju ka ta da algen amor pa ningen. Konsedju ka da algen ningen amor pa ningen. Ningen. Bo se ta txena, ta da konsedju, ah, nessa ko fasi. Mosinhu feru tortu, nau, e pinheru ki nasi tortu ta mori tortu. Omi si ten amor pa un algen, se sa ma e ta fase, e ta perde, e ka ta fase. Sa ta da parol. Ou ta fika ku algen ta fla, ah, nha konforta ku nha maridu, ah, pamodi familia, ah, isu, mas akilu. Ki ba pa puta ki pari familia, ki ba pa puta ki pari amigu. Abo ta sta ku mudjer, bu ka ta konforta, bu ka ta, se ka diabu ka ta labanta. Abo imajina un kusa, abo ku mudjer dentu kasa, bu ka ta gosta di dja, bu ten ki ta konforta. Mosinho sta, munta algen ka sa kuse ke palavra amor. Munta algen ka sa kuse ke palavra, mosinho ten amor ku gosta. Pa N faze nhos un pergunta li. Nhos oia, pa N tenta faze nhos un pergunta. Ken ama, si bu ta ama un flor, bu ka ta korta-l. Si bu ta ama un flor, Bu ka ta korta pa da nun mudjer. Bu ta rega-l pa odja-l sénpri vivu. Bu ka ta korta-l, pa si bu korta-l bu ta fika sen el. Kel-la ki N ta fla nhos, nhos intende. Si bu ta ama un algen, ka bu disepsiona-l pamodi é sima bu korta-l. Nton, rega-l tudu dia. Nos ka oferensa pa nos é sankadu pilingadu. Tudu mudjer ta sta ta sabe ómi ki ta sta ku el. Si kre avisa ómi sai di kaminhu. Pamodi no kauverdianu ka ta sai di kaminhu ka ten. Tudu ta sai di kaminhu. Ma ten, ten algen ta sta ku si omi, e sabi, e sabi omi ke tene. Ten kes omi ki ta rispeta, ta kuida, ta kuida di familia, ta kuida di, ta kuida. Ten kes omi ki nada ka ta fasi, inda ta dagi, inda ta toma, kel omi ka ta largadu. Kes omi ki ta da tudu kusa dentu kasa, mudjer ka ta da furu. Mudjer ka ta da kusa ben dadu. Senpri kel omi ta sufri. É mesmu omi, mesmu mudjer. Não, não, gosi, Angela, minha sai, gosi, minha sai. Já está 1 hora e 8 minutos. Já papia, já grita. Já grita, mas mocinha, que não esquece, ba na minha canal, vamos, que ele que ele que ele tá pagando, já anda põe na, na YouTube. Na minha canal, nhos bai, nhos subscreve, verdade pa fla, nhos toi, nhos ta recebe notificação, nhos toi tudo vídeo de meu que tá põe. Pamodi, ami N ta, nhos obi un kusa, ami N ta papia, N ta da konsiensa ma munti algen ten oia nha vírus, ma munti diabus ki ten oia nha vírus, e pa ben oia si N ka ta fla si N kume-s, si N ka ta fla si nha amigu dja kume. Pamodi, mosinhu, munti algen a ta pasa mal na mundu. Munti un ma ta, Nelson, e si, e pa, nha para, N pui un vídiu di mudjer ki pui omi kume. Mina fla nau. Mi ka N fla mina vidu é di mudjer ki poi omi kornu. N fla kuse ku ta fla mi ki ta poi kornu é so nos omi. Ami tudu kel kornu ki N pui nton era omi ki N ta kumeba? Modi N fla mina, kuidadu ku ta komenta nhas kusa, pamo ka bu, sima sta li, mudjer ku ta oia, bu ta oia un kusa, bu ta bai so akontrariu, pamo kila sa ta duel, pamodi e atxa ma e so omi ki ta pu kornu. Ma bo N ten serteza ma bu ta pu bu maridu kornu, ke N ten serteza propi. Kila e kusa ku sta ma N sabe el propi. Ka bu ben ta komenta ku ten nhos ropaia. Ka nhos ta ben ta komenta nhas kusa ki N pui kusa di kornu. Mi N ta pui. Ten un monti kusa ku ta atxa na TikTok. Ten un monti kusa ki algen ta manda-u. Bu ta publika ma é ka kusa ki sta nomi di ningen, nen nada. Ten algen ta ben diretu dja imajina. El ta ben nau, nau, é omi ki ta pui kornu. Pamodi bu pitada ka ten kontador dja u atxa ya ma ki di nos tanbe ka ten. Ta komenta, nau, mi é omi, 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 mi é omi. Ki e oia ma kel-la mi é mudjer ki mudjer ki ta pui kornu. Mudjer ki ta, mi mudjer ki ta pui kornu. Mudjer ki sta la, ma omi pega si mudjer na pui kornu. E, e ta komenta, e ta manda mensaji, na ma kel-la ma é so trabadju di omi, ma kel-la mi é kontrariu. Kin dizer, bo kin dizer, e, e, pamodi ten, ten muita algen ki ta buska kusa pa fla é verdadi pa, pa e para, pa e da stop, pa es kria burgonha. Pamodi kel kusa ku ta fasi ku bu ta kondena algen. Kel kusa ki bo sta ta fase, bu ta kondena. Pamodi el aji, no, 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 ka pode ser mudjer. Mosinhu, omi a ta baza mudjer kornu mo besta, ma mudjer tanbe a ta baza mo buru na txada. Pera aí pa fla. Mosinhu, nos tudu ki nu sta li, Primeru kusa é ruspetu. Kes kusa ku ta fasi ka bu kondena ningen. Ka bu kondena ningen. Si oia gosi di nsin dja sai un video di ta e flanu ke ta poi algen kornu, ka bu ben grita pa bu fla ma é mintira. Pamodi kes omi ki ta baza mudjer kornu ba fla i fladu un oiola vira, ah é ka mi. Logu bu ta nega. Mosinhu, di dia ka meste sende vela. Dja bu pui, dja bu pui, bu ka ta matadu, biroti di bo. Nton, un mudjer tanbe, dja bu pui, dja bu pui, ka bu meste poi N kondena kel algen ki sta pui. Ten algen ki ta fase so merda, ta kondena kel otu algen. Abo ta kondena algen di kel kusa ki bu ta fase, bu ta fase mas pior. Pamodi munti algen ta pensa pamodi pamodi pitada ku obu ka ten kontador, es ta pensa ma kusa mi atoa, é ka si nau, mosinhu. Abo Deus bu ka ta ngana, ami Deus N ka ta ngana. Dja bu pui, dja bu pui, kuse ku ta fase mas? Nton, basta dja bu pui bu ten mudjer na kasa, mudjer ka ten fomi, mudjer sta fartu, nton ba kasa bu sabe di bu familia, ka meste papia txeu. Abo go, bo go ku algen dja fla di konu, bo bu ta nerva. É sima un amigu di meu, el fla ma si un panuderu papia ku mi, el ta mata. Si mudjer panha omi riba del, el ta da-i ku kadera. Nunka ka bu kondena algen ke ku ta fasi. Sugundo bebe. Mosinhu, fomi ya toma na mi, dja N bai. Kes simana li ten vidu kuazi tudu santu dia. N tene mas kusa pa N papia inda. E viaja ta ben, oxi ya N papia txapadu di omi, ma mudjer tanbe, nho ben, nho ben. Nho fika dretu na pas di Deus, N ta fika ku el tanbe. N ta spera ma tudu ta da sertu na nho vida. N ta spera si ka nhos ta pui nhos omi konu, omi ta pui nhos konu, ka nhos kondena kel algen ki ta pui klaru. Ok? Nho fika dretu. Deus ku nhos. Nho ba na YouTube nhos subskreve.